Tini nokni o je sommilono tamo tamo kok chaplaimung chaplaijakha tini oro? Belai khe hambai. Tini salsani Khumti Anchal Committee khajakha, charta bisina twiwi. Oboni tini no pandao chini oro phai manjaknai chini ex EM borok mwnang Chandra Doi Rupini, borok mwnang Romani Debbarma, bo senior leader Sukuram Debbarma, tai obo hai kheno block committee ni joto member rok tai chini OSG ni, chini joint chairman jotono manjagwi chwng tini oro kaisa kaham khai Khumtia Regional Committee khai mankha. Khumtia Regional Committee khamani simiya tini oro. Bwskang 14 tarik je Maharaj jotono norok saimano je nongni media ni bisingtwi je message rwmani je 14 tarik hai khe 15 tarik Tripura haste gwnangwi protekta block hai khe SDM ni aro je tinta point no twi deputation nani hinwi samani. Obono twi bo chwng tini oro kok chaplaikha, ahai khe thanai, bobo hai khe thanai, aborok chwng tini bebakno kok chaplaikha. Boni bagwi tini chwng oro je tini ni je main uddesho wngkha chwng je regional committee khamani, o regional committee o chwng Tipra Motha, YTF, TWF kaitham regional committee ni chwng oro khlai mankha. Oboni bagwi joto borokno chwng bwskangni je chini je deputation, o jagao chwng jotono manjak tini obono kok chaplaio. Baki chwng teibo chini khwnabo teisa meeting tongo, chwng khwnabo teisa kok chaplainai. Obono omo chini khe block-o da rwnai na SDM o? SDM o, Jompui o. Jehetu chwng to aro chini election ni purpose hwnkhe Jompui se chwngno naikhe naikhe chwng aro no thangwi chwng ma rinai. Oboni bagwi chwng obo hai khe chini target, chwng jehetu Takarjala, Takarjala o chwng jotoni se kwbangma bai vote pass khaio. Obo hai kheno chwng je 14 tarik program o chwng o Jompui SDM area no kwlwini borok bangrwi chwng obo hai khe phunuknani bagwi chini main naharmung target. Oboni bagwi Bubagrani jeta uansukmung village committee election, village committee election ni bagwi je High Court o case khlaiwi bo obono je manmani borok tabuk khlai rwya. Obono chini bahai khe chwng village committee khlai rwnai. Village committee khlai khe chini borok rok, bisini borok rok samung tangthani sep manai, sonman mannai, hai khe tabuk je samung khaina tang tangnai chini BC secretary rok, borok chwngno respond rwya wng tongo ba BDO rok, tini chwng kaham respond maya tongo. Oboni bagwino main chini jeswkno development khaina nangkhe chwng village committee election nango. Obono tini chini main kok chamo. Hambai. Sudu SDM oro simi da khaijana na kubuni thai SDM rogo bo da khainai na abo hai to? Sachino saka sara Tripura gwnangwi jara je chini je block tongmani hai khe mane je chwng je block committee chini party block jeta tong tong obono bebak nirdesh rijak, jotto jagano nini block ni bisingtwi norok omo hai khe deputation khainai. Kun jaga block wngnai, kun SDM? Kono jaga obo khe main duita program o mane duita oro SDM level ni je under tongmani aro chini party block tongmani. Hai khe tai kaisa block no, taisa block o deputation nai, abo hwnkhe administrative block o bo deputation nai, SDM o kaisa block kaisa omo khe deputation nai, bo jar jar o je party block borok je siddhanto naharmani abono mutabek no karjokari wngnai.